Saudason povu! Más un miditason, más un kontenplason, más un ilevason. Oji nu sta li un mumentu grandi ku un algen grandi. Grandi di idadi, grandi di konsiénsia, grandi di tamanhu, grandi di tudu aspétu. Mimória guardadu. Na Áfrika ta fladu óra ki un grandi, un griot, un di nos ki ben antis di nos, óra ki es dexa di izisti fizikamenti é moda ki un bibliotéka interu kema. Nton nu sta li antis di kel bibliotéka kema pa ten kel priviléjiu li di guarda na mimória un grandi ilevason. Kel-li N ka ta fla nen konbérsu, pamodi nu sta ben traze informason, prende i konprende sobri nos stória. Ka ten txeu mimória guardadu, txeu kuza ka fladu, nton é kes grandis ki ben antis di nos ki ta ben konta-nu através di kel arti di oral, oratória li, ken ki nos é, ken ki nu foi i kenha ki nu pode ser. Ka nhos skese, nhos subskreve na nos kanal, link sta na diskrison. Menbrus di nos, senpri nu ka pode skese di tudu apoiu i suporti ki nhos ta da. Si bu kre ser menbru, ku djuda mesmu spadja i kontinua kel trabadju li. Tudu informason nu ta tene na diskrison la. Bu faze parti del ku skese tanbe. Nu sta gosi na Spotify i Apple Podcast i nos isensial kontiudu tanbe na nos website www.supremeoverstanding.com i apoia tanbe nos Rádiu Grito Povo. Tudu ki nu ta faze é di nos pa nos. Hotel. Bon, nu tene li é surpreza ka surpreza, nu ta ben da-l spasu di palavra i konbersu. Nu sta li na zona, pa nhos ki é di zona ki sta sukuta, nu sta na tira xapeu pa nu papia ku kel personajen más grandi, más forti, rainha di tira xapeu i di Kabu Verdi i memu di Afrika. Nu sta li oji, nu tene ku nos Nha Balila, modi ki nha sta? Nha Balila sta li sima bala propi bala interu pa difende tudu amigu ku amiga. Es ke Balila propi. Oji é pa es pripara. Si sinhor. Es ten ki pripara po nha Balila ta traze nhos tudu kunhisimentu, ilevason. Nha ka tene nun muzika la pa nhu kumesa ku el? Nhos para paradu sima rulójiu. Redondu sima botão, nhos observa nha Balila, purke voz di nha Balila é voz di mundu interu, é voz fora, voz dentu, voz dentu, fora, na mundu interu, sima lua ki sa ta lumina, sima ki sol sa ta kenta, sima ki dia dja manxe. Es ki é Balila propi. Uau! Izatamenti! Balila é di kel É nomi di Balila ma é ka bala é lida Nhos toma nha Balila Nhos toma nha Balila Ah Balila ke bala pena Nha Balila ka ten medu ka ten temor Nha Balila bende medu kumpra koraji Nha Balila sta riba mundu pa dizafor Nha Balila nase dentu sera maladeta Undi ki kume papa ten terenka moka masa fidjos turadinhu ki fora bola kel katxupa longiza. Mi ke baila mas ami é ka bala ami bale pena ami é pa tudu omis i mulher ruspetu na dignidadi paz i amor fé i speransa mas tambe Nha barriga ten txeu sufrimentu purki há muitus ki ka konxe kela ki ta spanta ku sonhu di nha barriga. Ma sonhu di nha barriga é ensinadu pur Deus i nha Virja Maria i Jesus Kristu. Sa é nha barriga Deus ki da. É Deus ki da ki ta ira ku el. Fé na Deus sintidu na Kristu. Ku Deus é tudu sen Deus é nada. Nhos toma es idadi, nhos toma es ruspetu, nhos toma es dignidadi. 1929 ki nha Balila nase. Nhos faze konta. Nhos odja dretu di 1929 na ki era ki na ki anu ki nu sta? 2026. Kantu anu ki falta? Ka tinha un monti anu. Nau, sta pertu. Sta pertu, ya. Balila tene forsa, tene koraji, tene fe, tene speransa. Nha forsa, nha koraji, nha fe, nha speransa, nha amor, nha amizadi, N da pa tudu joven. prinsipalmenti kel ki N konxe ku kel ki N ka konxeba ki nha N konxe prinsipalmenti oji ki N konxeba désdi mininu pikinoti ku prinsipalmenti un sinhor Nena ki é Nené di tira xapéu ki dja traze oji Jorge ki N konxe mininu dentu di 3 pa 4 anu ku más un amiga. Deus abensua nhos, Deus libra nhos di prigu, anju guarda guarda nhos. Deus faze nhos un omi verdaderu, un omi di kunfiansa, un omi di forsa di koraju, un omi di fé i speransa. Amén. Izatamenti. Kel-li ki é benson, ha? Tudu nhos ta sukuta li, benson tanbê ta bai pa nhos. Bom, é nesesáriu mesmu pa nu sta alinhadu nes tenpu, tenpu difísil. Sinhor Braz Andrade, nu pode sabe ma purmeru kulxon Ki kel kolxon di padja éra kel kolxon, kel primeru kolxon di sponja. Nhu ta lenbra ma é nho ki da-m el li fazenda. É nha pai, nha pai ki da-nha el, é ka mi nau. Tanbe é ka nho ki sa ta fla, Ah, é ok. sinhor Brás ki Ah, sa se ta sa fla. ta odja, ok, N ta poi El pa sa odja ta el. obi. Ah, é mensajen, ok. É mensajen ki mandadu. Senhor Brás, inda N tene nha kolxon. Nha tene el inda? N tene el inda. Senhor Brás, nhu lenbra Ma kantu ki N faze nha kaza, ki N sa ta faze kuartu banhu, ki N bai la mi ku Juzé nha maridu, N lenbra ma Sanita ma é nho propi ki da-m la pa Lorensu. N ta lenbra. Seu Brás, obrigadu, obrigadu ku ki nhu ten fetu mi. Mi N ka ta skese. Tantu ma ma nho ten más otus pesoa ah es ka sta na meiu. Ma nunka kantu ki nhu kunvidan ki N ba konxe kaza nho na Txada Santu Antóniu, ki N ba la na kel porta ki tene kel roda di galinha ku gadu ta kanta, N fika sakedu ta djobe. N ta lenbra? Ah, Brás di Andrade, ma mi dja skese ma ki nhu fetu, pamodi ami koitadu mi nhu mira pior di ki ta odja, i nhos bira ta kore di mi, nhos ka ta nhos ka ta txiga na mi pa nhos brasa-m. Mas ami nha brasu é brasu di amor, é brasu di amizadi, é brasu di fé i speransa di vida i saúdi di Kabu Verdi interu. Na Angola, na San Tumé, na Purtugal, na Holanda, i últimu na Mérka. El ka sabia si éra si. Deus ki ka da uru txifri dja se pamodi? Pamodi Deus ka da-m odju? Ah, karamba! Buniteza, fantasia, vistimenta, pantujada, konbersaba e ma fé di boka. Ma konbersu di Balila é provadu pa mundu interu. Ô nha genti, pa purgunta kel nena, kel nena ki sta djuntu del, modi ki nha Balila vive dentu di Amérika? Ô karamba! Kuartu anu N pensa nha kuartu anu, kuzinha N pensa nha kuzinha, na meza N pensa nha meza. Kuartu i sala N pensa em meu Mi ki sa ta manda Kabuverdianu na Merka Sima kuza ki N staba na Kabu Verdi Ou más sabi inda ki Kabu Verdi Purke brasu ki N atxa dentu da Merka Beju ki N atxa dentu da Merka Korason ki N atxa dentu da Merka La ti inda N tene. Grasas a Deus. Mas ta parse-m ma algen ki N tene li lenbra ma kantu N ta subi parku ma el batadja dixi ma bali la subi. Ô nau? Ah. Quer dizer, N tive munti momentu. N tive momentu na Brockton, na na New Bedford. Nau, sa ta fla na ultimu. Ultimu dia, e Grace Everett também staba la também na kes dia também. Ah, si? Sim, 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 Grace É, Everett. é kel propi. Yeah, é Grace Everett. É Grace Everett. Yeah, yeah. Kantu nha subi, kuzê ki nha faze? Nha ba fala? Nha nha konbersa? Era kuzê? Ba, ba fala, ba rintxa riba. Staba algen txeu la? Jizus, Maria! Sinhor la ki pode sabe. Mo ki saba nene. Epá, foi un resepson inormi, pamodi tantu algen, memu kauverdianu, merkanus, otus ta aprosima, ta abrasa, ta txora memu asin, di ten un prezenti, di odja un legadu, ntende, ki tantu es ta obi, ma nunka es ka staba pertu asin, ntende, memu otu kauverdianu memu ki dja obiba, dja sabia di nha balida, mas nunka ka txegaba di kontra fizikamenti. Nton, kes parti di kes kuzas ki fika txeu markadu asin na tudu kes otu sidadis, ntende? Foi txeu akolhedor. Kantu ki N ta dixi pa ki N ta dixi parku, anton ten ora uns un sinhor li ki ten loja, ki txoma Armando, Se fidju, se netu, se mudjer, se armun, se gentis ki é gentis di di Três-Chapéu tanbê, fidju di, N ka sa si bu ta sabê, fidju, netu di Ramulu, fidju di, netu di Diminga nha Maxinha, kes genti kantu djunta na mi ki N ta dixi di barku, ta txora, bu lenbra ma ta txora, ta karapi na mi asi, ki mi N fika N ka se mon ta fase. Mas nha korason abri, nha korason abri, N fika, Sabi. Nha mi kontenti ku kel rapasinhu la tanbe pamodi el sabe toka e e toma konta di dentu di parku. O o o o Brazinhu forti ka bu sabi kel un sabura ki N kre mas ki tudu. N bai la na un kresti di kriansa. Jizus Maria. Kriansa djunta na mi. Mas ami N ta fla ma kel la ke nha proba. Kel nena la ke nha proba. Kriansa ta djunta na mi. Kriansa otu ta faze ti ta txora, otu ta lapi dentu petu si. La na krezi kriansa. Sim senhor. Vai na un lugar ki ten un senhor na Txada Santu Antoni ki ten un un apartamentu la. Ma ke txoma? Sta na restaurante Cesária. Nau, fora Cesária. Kel mosu ki mora ki a moraba li si na ponta li. Dja skisi si nomi. Anton, N uza valor di pesoa, ô é manku, ô é segu, ô é dudu, ô é mudu, ma é konsideradu pa umanu, pa kristãu, pa fidju di Deus. Ami N ka pensaba si N ta xintiba Ó José, ó kel alegria sabura la Ih, forsa, forsa Pur isu ki N gosta di un kantiga Ki a ki dansa ti te, dansa ti te A ki dansa para N ta fla si Forsa, forsa Desdi pikinoti N prende kila. Ami únika koiza ki N ta pidi Kabu Verdi, ki N ta pidi kabuverdianu pa ruspeta tudu kualidadi, sendu kel ki ka tene faka na mon, ki ka tene pistola na mon, ki ka tene kel mau mau palabra, pa ruspeta kunpanheru, é kel ki é nos forti. Nase na Serra de Malagueta na 1929. Oji N sta li, nhos ki ta fase idadi, kantu ki N ten. Kantu ki N ta da volta dentu di dentu di Boston, na Merka, volta nha balila dentu karu, balila sta na ton. É ô nau, né? Balila sta na ton, balila sta na ton, nha balila sta na ton. Ó Sinhor, nu para la na Cesária, ómi, sabura ka ta mata, ma tanbê sabura é sabura. N pasa sabi dentu Merka, ami dja N ba Holanda. Ami dja ba Angola, ami dja ba Lisboa, ma sima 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 Merka dja é so. I ke genti dja ben ku mi, Deus ben na kau mi. Ah, es ta ben djobe nha. Si, es ta ben di mi, es ta ba kasa di mi, es ta ben nha kasa, si kes kuza. Yeah. Ma nha fla-nu kel ora di infansia di nha, nha fla nha nase na Serra Malagueta, no? Nha Mo ki foi? infansia. Izatu, infansia di nha, mo ki foi? Nha infansia foi bon, foi tristi. Partia di kuzé? A falta di vizon. Mas o resto foi tudo bom. Nha Balina nase na Serra Malagueta, na Serra di Malagueta. Nha Balina kiria na papa, tenterén, karni, mandioka, batata, midju giradu, midju asadu, midju fervedu. Nha balia deta na stera, deta na kulson, panha agu na rubera, panha lenha na ladera. Nha balia vive na monda, a vive na simentera, na monda, na ramonda, na lenha, na tudu. Nha balia sabi. Nha balia monda, ta sera marageta, ta sai, ta ben monda padja na rubas. Ta munda na ordas, ta munda na fundura, ta munda na kuba, pa li da sabe munda, sabe simia, pa li da sabe tudu. Pa li da kotxi midju na pilon, pa li da pila midju na pilon, pa li da faze katxupa, pa li da kuzinha fixon ku tosinhu, pa li da kuzinha fixon ku batata, pa li da kuzinha karni ku mandioka, pa li da brinka dentu Serra Malagueta. Ma pa li da ku 10 anu Na Serra di Malagueta, ki kel migrantis kes ka sai si ki ta fladu nha skesi, ta ba pasei, ta ben stranjeru ta ba pasei la na Serra di Malagueta, ten kel lugar ki ta resebedu kel jenti. Ami nha pai era enpregadu di stadu, nha pai ta lebaba mi na mon. Te autoridadi ki era mandador ta fla nha pai pa ka bai sen mi. E ka bai pa N ba papia, e pa N bai pa N ba nota, pa N djobe asi, pa N djobe asi, pa N ozerba asi, pa tudu, tudu purtuges, stranjerus ta pergunta-m ami di kenha, modi ki N txoma, modi kuzê ki N gosta, pa kel-la ki N fika nel. Kantu ki 18 anu el staba nha Balila, ma Balilinha ki si txomaba. Kantu ki N da mudjer di 24 anu, gajus bira ta anda nha tras, N pensa na nha kabesa, N fla, Mi sima nha, sima tudu algen krê txeu li pa N ba kunfia na, na, na rapas? Nau, ka pode. Ben nha, nha irmon txoma João Tavares, kel otu txoma Adelino, un primu txoma Ivo, sa ta ba pa Angola, kel data sa ta pura grandi ba pa Angola, N ba Angola. Ba Angola N tive 4 anu la. Pobu ta djunta na mi na Angola. N ben, kantu N ben, N konhisidu dividamenti ku nha minha ku idadi tanbe, N tinha minha 20 anu la. N konxe Amilcar Cabral na Cabinda, na Bucuzau. Nho, nhos, nho obi-l ta papia? E, na nu papia mi ku el propi. Nha papia ku el? Mi ku el. Kuzê ki nhos papia? Nu staba na matu ta trabadja, nos éra un grupu di mudjer. Nton, tinha dos mudjer di Tarrafal, kes otu é di otu ilha, tinha di di São Vicente, tinha di Santo Antão. Nos éra 14 mudjer ki sai di matu. Na kel kau ki txoma Bindera. Nton, kantu nu sai di matu, nu sta sikedu ta spera karu pa nu manda. El bai, ben kel karu na nha frenti si, para si, na nos frenti si. Kel sinhor, es era kuatu, un dixi. Kantu un dixi, ben pa txiga na nos asi, kel otu dixi tanbe dixi un. Botardi, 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 botardi. Otu ta fla, ta fla bodi. Dipôs, si nha vontadi, fla Bodon. Na Bodon di go ki azeti mi bodi. Ma N fla si, Kabu Verdi. Onti, fla Santa Katarina. E fla, Mi Santa Katarina. Mi Santa Katarina. Fla nau. Fla mi Santa Katarina. Fla nau. Fla onde? E fla, txe, txe, txe. Txe, txe na Falkão, Falkão, Falkão. N fla na mi, Serra Malagueta, Serra Malagueta. N fla mi bai, mi bai 10 anu mi ku nha pai. Mi bai, mi konxe. N fla-l si, Modi é nomi? Anba el fla, Modi bo nomi? N fla nha nomi, Balila. N fla, Bo nomi? N fla, Dpo, omi ta da-m. E ka da nomi. E ka da nomi. Kantu ki dja bai kapataz txiga na mi si fla, Odja, kel-la ki ami ka ka da. Kantu el fla-m ma kel ki ami ka kabra, Ami N ka sabiba si nha kumisaba ku fla. Di la nton, mi N tivi kuatu anu, ku nha dos irmon, ku nha tiu armun di nha mai, ku nha tiu armun di nha pai, na Kabinda, na Bingela, na Bukuzon, kel balida li. Dipôs la ki mi N konxe Amilcar Cabral, ki kantu El ben pulítika na Kabu Verdi, primeru algen ki apoia-l na diskursu. Ami, ami ka ben Kabu Verdi, ningen ka konxe algun algen ki konxe. Ami, ami, e txiga li ke txiga li N konxe-l. Ma N ka da ma N konxe. E kunprimenta-m. N sutxa gosi, baxu brasu si. Ami fika ketu, pamo mi N sa ta obi si ta linhadu mal. Anton, N apoia-l na indipendensia, pamo N obi kuse ki el fla. Mi di Sera Malagueta, es é di Sera Afrikanu. Nu vive, kel omi vive ku mi 3 bes na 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 Angola. Kantu ke perguntan eu undi ke nha rezidensia, e ta bai la. Antonio un dia e bai a fla a fla a a ami ami prisiza ami prisiza un minina li. Dipos kel sinhora fla, Mê ka konxe. É pa bo bo ka konxe ba ba Balila bo ka konxe? Bai minina fla el konxe. Ma risponde Kantu ki ma risponde Nenê Oi. Fitxa porta. Não, pa oxi em dia ta uma tosse sin abri so pa corrente ama ajuda, bai. Bo abri porta bo fitxa. Não, não, dja N abri un bocadinho pó, sima dja tosse N abri so pa corrente pode faze pa Ah, si. pa ama ajuda nha. N ka sabe bo. Kantu ki Amilka dja N konxe-l por 3 bes el entra na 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 Angola. Por últimu bes el pergunta-m pamo oji Independência era na 75. Ami na 59 dja N konxe bai. 69. Anton, kantu di mi en Kabu Verdi nu kodja-l. Nu kodja-l nu ka sabe undi ki el sta. Nos era txeu mudjer. Kantu mi en Kabu Verdi N atxa ta limiadu Amirka. Ami N fika ketu N ka limia-l. Ti ki el e e more, ami N ka limia nen ka kabra na kaba. Si N fla nhos, pamodi na asuntu ki N ba ta obi kontra kontra Amirka, ora otu ta da bon, otu ta da mal, ami N fika ku kel medu, N ka txiga la. Ma nu ten un idadi, pamodi mi N nase na otubru, el nase na el nase na setenbru, mi nase na otubru. Na mesmu anu. Kau e mora na Xada Falkau, ami mora na Serra Balaguer. Kau el nase na Setembru, na Outubru, na ki mes ki N fla? A el é Setembru. Setembru. Mi é Outubru. É mi é Outubru. Gosi, nton, N torna ben, N torna ba Santumé. N trabadja na Santumé, tudu purtugis gosta di mi. Tudu trabalhadores nha amigu, pamodi ami nha konhisimentu é ka di ingratidon, nha konhisimentu é di grasidon, é so de grasa ki N ten. N batuka pa tudu kau, N dansa pa tudu kau, a ki N kanba na porta. Ta fla, Ei, Balila dja ben, Balila dja ben, Bala dja ben, Bala dja ben. Ke éra Balila? N pensaba ma na Kabu Verdi pode daba mi kel-la. Mas Kabu Verdi, nhos diskulpa-m, pamodi N tene nha fidju matxu li, ki kel-la é nha amigu, el ki sabe ma mi é algen. Undi N bai, é Balila, Balila. Má li na Kabu Verdi, si un ta faze siumi ku mi. Mas ami u ki N kre. Na nha idadi, na 1900 i kantu, kantu ki nase Nene? 24. É ka 24? Nau, era N ta lenbra. 1929. Nha nase na 29. Kantu, kantu ami ya ten? Ah? 96 anu. 90 i kantu? 96. Sima bu fla. Sima bu fla, nase na nase na 1970. Antau, ala kantu N da nha konhisimentu, nha konhisimentu toma mundu, toma mundu, toma mundu, ta ki nha batuku ben sai na siensa. Juntu ku Násia Gomi N ben da Násia Gomi N pega na feru ku gaita Gaita ta toka balila ta toka feru. Nha ta sabi juntu ku nha Násia Gomi? N ta sabi juntu ku Násia Gomi. Ah. N sabi juntu ku el. E bo e sabi so kanta nada ka sa ka sai na pintura ka sa ate el dja N poba tuku la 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 ponta di txadu. Nha nha kuandu ki nha kumesa ta konxe sobri batuku nha staba ku kantu anu? Ah, N staba ku 25 anu. E dipôs ki N ben na Angola. Ah, dipôs ki nha ben na Angola? É. Ba, Ki era diskulpa, batuku. diskulpa N korta nha la, kel brinkadera ki nhos ta brinka na boka fonti ku mi, nha ta panhaba agu. Ah, kel nu ta prendeba propi. Kel é kel ki nu ta tomaba kel prendizaji, nu ta odjaba mo ki ta batukadu, nu ta odja mo ki ta txabetadu, nu ta odja mo ki ta kantadu, nu ta odja mo ki ta tokadu gaita, ta odja mo ki ta toka feru, poma mi tanbe era tokadera feru. Ah, el toka feru tanbe? Isu, uma algen, ami na tinha na toka feru, susi gaita ka parsi. Ami era tokadera feru. Un bes badju di gaita éra pa tudu kau. Es so tokador di gaita xinta fla, Balila, toma feru. Ami N ta ganhaba, N ta ganhaba tokador di feru rapasi txeu N ta ganhaba. Ami, ami éra da dansadera di gaita. Ami éra dansadera di morna, ami éra dansadera di marxa, di samba, di valsa, e ami N ka sabe si mi éra mi propi. Tudu algen ta fla, Balila ta da pa segu, e ka segu, e kunfiadu e ke mininu. Ami éra si. Tudu algen ta fla, Nhu Pititi, nha pai txoma Pititi, otu ta fla Pititi, otu ta fla Nhu Pititi, ta fla ki é fidja di nha velha, fidja di nha pai. N ta batukaba na kazamentu, na botizadu, na tudu festa, N ta txomada, N ta ba fazeba tudu. É kel-la ki éra nha vida, ki N da mudjer, N sai di mudjer, N nbarka, Deus ben da-m nha maridu, nu kaza, Deus ben toma-m el, ma. N sta konfortadu. Inda ti N sta kazadu. N ta mora kazadu. Nhos pode akridita ma kel balila li gósi el debe ka sta sabi através di ódiu, através di inveja, purki a muitas pesoas ten inveja di mi. Ala ke nene sabe, e ta kala ketu ma e sabe ma algen debe ten inveja di mi. E ta fla. Ele é cego e com piada. Ma dja se ntxila. Ma bu ki se ntxila. Ma ami ka ten goza ku kila. Pamodi mi di sabura. Oji nha Balila sta dentu se kaza ku nha kel-li, kuartu, sala, kintal, varanda. Kuzinha, kuartu banhu, kel otu é kel la, sala, kintal, kintal é igual, sala, kuartu, kuartu banhu, suguru, ale mi Leila di tistimunha. Manhã balidu. Nha. I kel óra N sta papiaba di manhã bai Santumé. Santumé, mo ki foi la na Santumé? Bo na no ta obi di Santumé ki kauverdianus ta baba la pa es skapaba kel seka ku fomi. Nha ten algun storia pa konta-nu sobri kel kel epuka di fomi na Kau Verdi, kauverdianus ki bai Santumé, modi ki nhos bai Santumé? Kuzê ki nha ta lenbra? Ah, Santumé, na kel viaji ki fazedu li, ki fazedu pa Santumé era Era nisisidadi na Kabu Verdi. E prisizamenti era kel krizi ki daba na Kabu Verdi, txuba maria, azagua ka da, mundu bira mariadu, kriatura bira ta maltrata kunpanheru, ta rabata, ta kore, ta sukundi, noti ta ba rabenta porta, ta faze ta kontise. Txeu algen ben ben abridu viaji, txeu algen nbarka pa San Tumé, kontrata ba San Tumé, ba trabadja na San Tumé. Ami propi mi nba San Tumé. Ku kantu anu nha nha ka ta lenbra? Ami? Aha, kantu nha ben San Tumé. Na ami dja mi kantu nba San Tumé dja N benha di di Angola, dja N binha di Angola, pamodi mi nba Angola ku 18 anu juntu ku nha juntu ku nha nha dus irmon matxu. N ben di Angola ku 24 anu, N ba pa Son Tumé, N ben ranja un maridu di Fogu, N ba pa Son Tumé, kantu anu ki N tinha? 24, 25. Ma nha sta na 20 i tal, nau? 20 i tal, sta kuazi ku 29. Ma la mau ki foi? Es, é kuzê ki nhos ta fazeba na San Tumé? Ki trabadju, ki tipu di trabadju? Ah, era tudu tipu. Ala e bu ta ba kapina palha, ali bu ta monda ku mon, ma la bu ta korta ku maxina asi, ta fladu kapina palha. Dipos bu ta panha kakau, dipos bu ta panha jakenti, dipos bu ta panha kel po kel lenha ki ta kortadu, kel arvi ki ta kortadu ta podu na txon si. A ki pikadu ku a karega e kel monti di padja tanbe ki ta faze. E trabadja na na óliu ku andin ki ta fladu andin i kel óliu ki ta fladu azeti palma. E kel ki era trabadju. Bu ta trabadja na alfândega, bu ta trabadja na armazén, bu ta trabadja na. Na ária si ki ta fazedu kel kel azeti e kel. Ma mi N foi dretu, ma e trabadju di injúria, e ka tudu algen ki ta dadu kel bon trabadju. Ma mi N trabadja dretu pamodi tudu algen ta amaba mi, grasas a Deus, ami N vive pa Pulagar, N trabadja na na. Na fábrika di ali, N trabadja na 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 kuza ki ta fladu, dja N skese nomi si, N trabadja na fábrika di kakau, N trabadja na linpeza, grasas a Deus, guvernu nabega ku mi direitu. N tive 6 anu, 3 anu di kada kontratu. N ta ben nha tera ki ta di bon. Ma trabadju di injúria era modi? Kel ki nha fla kel óra ma trabadju di injúria era. Trabadju di injúria e tinha patrão ki as ves ta injuriaba trabadjador. As ves te ta fla, ta da ku xikoti propi. Ta da ku xikoti? Si. Es era kuzê? Purtugês kes patron li? Era purtugês tudu. Tudu era purtugês propi. E ka era, e ka era, ka era guiné, era so na São Tomé e na Angola é so português. Ma pamodi es ta da nhos ku xikoti? É, é pamodi ke si, si bu, si bu sta sakedu, bu ka odja-s, es sa bai se txiga, se da ku xikoti, bu ten ki bai se ku trabadju. Si bu xinta ki bu ka odja-s, es ta da ku xikoti pa labanta. Ku xikoti? Ku xikoti. Es ta paga nhos ku e nhos ta pagadu? Nu ta pagadu un bon dretu. Kuzê ki es ta paga nhos? Kuzê ki es ta paga nhos? É kuzê? Dinheru? É kumida ô kuzê? Ta pagaba dinheru, mas tudu sumana gó nu ta daba kel kel kumida na kaza, kel ajuda di kumida. Nu ka ta kunpraba kumida, nu ka ta, dinheru nu ta pagadu, mas Pa nu kunpra kuza ki nu kre. Ami propi N leba xikoti. Nha leba xikoti? Ah, nha tanbe es da nha xikoti. N leba xikoti atraves di un fidja ki N ten ki txoma Edith. Nene bu konxe? Ah, nene ya konxe. E sa ta txora ma ma pega pa N da mama aves di N xinti, aves di N da mama N sa kere N da mama xintadu. Es da nha xikoti? N da mama xintadu. Ami N koiaba, N koiaba pa tra mi fika dianti xikoti, dos xikoti pa nha kosta. Dos xikotadu. Dos xikotadu na. Pamodi nha sta da mininu mama. Aia, pamodi N da mama xintadu. É pa nha da mama sakedu. Sakedu. Mas N xinti, N sa ta kapinaba si kapina, dja N kansaba, kantu mininu ta txora nha dianti, N panha mininu N pui na, N xinta na ragás, N da mama. N leba dos xikotadu na kosta. E ki tipu xikoti kel li? Ah, xikoti bo é un. Sintu di kalsa o é modi? Xikoti, moda kel un ki nu ta txoma mamuleru na Kabu Verdi. Aha. Bu konxe? Konxe. Kel la ka sta da. Si, ka sta. E da un, dos, tres, kuatu. Uau. Bu ten ki trabadja o kre bu ka kre. Kantu anu nha ten na Santo Tomé? 6 anu. Pamodi ki nha ben di la? A ben di la pamodi ka kre sala mas. Ka kre sa ma patron dja kria da-mi mutu trabadju ma nega N ben nha tera. É di la ki nha ben tra xapéu? N ben di la pa Sera Malagueta, N kumsa mora li tra xapéu. N ku nha maridu. Nhos ben gosi pa tra Nha xapéu. maridu éra di Fogu. Ah, é di Fogu? Si. Nha ka ta lenbra di ki zona, é di ki banda na Fogu? É di Kabesa Monti. Ah, Kabesa Monti. É. É ka. Ah, mi nha gentis é di Fogu. Di Fogu? Di undi la? Nha pai é di Bila, nha mãe é la di Curral Grandi, un zona la fora ki ta fladu. Ah, lonji é. Ya, ma nha mãe di nha di nha pai tanbe el é la di Kes zona ki es ta fla Rubera Ilhéu, Rubera Djé, la Verdadi, mi ma mi más pertu ki bo, mi di Casa Monti. Ah, ok. Ih, eu tudu. E gentis tudu di, pur isu nha fla el era di Fogu. É grasas a Deus. N sabe, nau, N sabe, N sabe ma si ma bu pai ka é di é di Fogu. Ya, gentis São Pajudu. Ami tudu São Pajudu é Di fogu é nha amigu, di braba é nha amigu, di tudu. Bom, ami propi, mi nha maridu é di fogu, ami dja N konxe fogu tudu, ku mustelu ku tudu. Dja bo, dja N konxe braba di pé pa kabesa. N konxe maiu metadi. N konxe San Nikulau, N konxe Santu Antão, N konxe São Vicente. Ami. Agora, N ka konxe si. N konxe ki tera ku ki txuba. Kabu Verdi ten un ka fogu nau, é ka fogu dja. Ilhas di Kabu Verdi? Si. Brava, Maio, Boa Vista, Nau. San Nicolau. É San Nicolau. Ya. San Nicolau N konxe, ten otu nko. San Nicolau N konxe, Brava São N Vicente, konxe. Santo Antão. Nau, N ka konxe Santo Antão. Sal. Nau. Sa, Sal ku Boa Vista ku Santo Antão ki N ka konxe. Kel otu tudu N konxe. San Nicolau kuza ki nha ba faze la? Ba satisfason di grupu di di mudjeris kabuverdianu kantu ki tinha ki ta flaba OMCV. OMCV É. Ya Es organizason di vão anda mudjeris. tudu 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 kau. Anha era menbru di OMCV? Ami era primeru sekretáriu di OMCV. Ah, nha foi primeru sekretáriu di OMCV? É, primeru sekretáriu di OMCV. É, mãe pai di ke mãe di ke mininu la ta trabadjaba djuntu ku mi. Di kel mininu. Nha avó. Asi, asin Seu. se avó. Ok. Ami, mi ki era, mi ki era xefi di mudjeris di tira xapéu na OMCV. I kuzê ki éra nhos papel? Kuzê ki nhos ta dizenpenhaba? Ah? É kal ki é nhos trabadju? Nos trabadju, undi nu kunbidada nu bai, Undi nu na trabadju nu ten ki ta baba, na konhisimentu nu ten ki ta baba, na batuku nu tinha ki ta baba, na runion nu tinha ki ta baba, grasas a Deus, na ilha undi nu kunbidadu nu baba. Kel grupu, ten kel grupu ó di mudjer ki nu ta baba. Ami propi N sa ta pensa Ma inda bu senhor Brás konxe na kela? Ya, pode ser. Pode ser nau, esi propi konxe na kela. Ya, pa e ta sta na Jacques CV tanbe. E ta staba na Jacques CV? Ya, Juventude Africana, Si. Primeru Preto Branco. E konxe na kela. Tinha kantu algen di Fogu ki konxe-m. Grasas a Deus. E na kel ki N ku N ben konxe txeu, txeu, txeu propi li na dipôs ki nu entra na OMCB, na OMCB ki N konxe Maio, ki N konxe Fogu, ki N konxe Braba, ki N konxe San Nikulau, ki N konxe Son Visenti. So Boa Vista ku sal ki N ka konxe. Ma du restu, tudu N konxe através di OMCB. Kantu nha fla nha ben di San Tomé nhos bai nha bai Sara Malagueta dipôs nha ben pa tira xapéu nau ku Ah, E na ki kantu. anu nha fla na antis di indipendénsia nau nha ben morre tira Antis di xapéu? indipendénsia, sin. Kuma ki era tira xapéu kel bês? Gosi é tudu un monti kaza, algen txeu. Ah, nha ka tinha kaza. Li kaza li era poku, mi nha ka na txeu xapéu ki moraba poku. É na un. Era na Várzea. Ah, nha bai Várzea primeru? Si, N tenha un tia ki txomaba Ortensia la Várzea, la ki nu ben mora. E tiu di nha maridu tanbe moraba na Várzea, ma el era di Musteru. El moraba na Várzea. E nton, e ben ranja-l un kuartu la, nu mora la. Dentu di un anu pa dos anu, nu ben faze kaza li na Tixapé. Kel kaza li? Sin, nu ben ranja txon li, nu faze kaza li. Ali era modi go? Bairu era modi? So nhos ki tinha li? É poku algen? Na, ka tinha algen, poku algen. Ka tinha, kuazi ka tinha algen. Ami propi li nu fazeba li, tinha tres kazas. Tinha un omi ki txoma Nhanho Bas, un ki nu ta txoma Nhanho Pó di Galinha, tinha un mudjer ki txomaba Nha Katu. Dipôs kumsa ben ten kel monti kasa li. Inda ta trabadjaba, nha maridu ta trabadjaba, kuazi ami ta trabadjaba, kuazi ami N ta bende, N ta poba lata d'agu, N ta bende lata d'agu. Eh, senhor dotor la se Se na kasa di se pai ku se mame ki pua. Sertu? Exatamente. Sertu? Sim senhora. Ele ka ta sabe pamodi ka konxe. Staba ne ka naseba inda. Ma inda antis di naseba. Si. Ami N ten 60 anu di. 60 anu so na Pera krexe N da, bo. pera N da idadi ki moraba li. N mora li na 60 y na 65. Ah? 61? 65. Sin ki mora li. Ma, nha balida. Mora na Várzea na 61. Nton, nu ben faze, nu ben atxa txon li, nu ben faze kaza li, nu mora na 65. Kuzê ki muda na Três Chapéu? Kuzê ki nha ta atxa ma muda entri kel bês ku gósi? Muda é kaza ki ka tinha ki ten txon. Txeu dimás. Ma ruspetu ki tinha un bês ka ten gósi. Gósi é poku ruspetu di ki ruspetu di bês. Un bês ruspetadu kunpanheru dividamenti, suguru ta navegadu ma gósi li nsonadu so bira un risu ku fitxa porta. Bom. Ma é kuza ki pamodi ki nu fika ta ruspeta? Pamodi di es ta pida si sai ku gera nu ka sai ku Não, não, só fla nha. Tera kunpanheru ku pedra. Pamodi ki pamodi ki nha ta atxa ma sosiedadi bira si? É stória di joven. Stória di joven. Joven bira di uma manera di uma manera diferenti di tempu antigu. Pamodi tempu antigu tinha mutu ruspetu. Gosi li é alguns ki ten ki ta xinti ruspetu, é ka tudu. Alan ku kela, kela é un gajinhu ruspetozu ki undi ki N ba ku el ta fika ku rostu altu. Inda N ka pô rostu na txon. N ba ku el Merka. Merka panha-l sério. So ki mi na ta durmi dentu kabu. É pa torna, é pa es torna leba nha Merka nha balia. Na gosi idadi ka kre. Idadi ka kre? Sima nha pasa sabi la? N pasa sabi ma korpu bo ka kre bai. Gentis fogu ah, gentis fogu gosta sabi ah. Agora pa N torna bai so se ku Nené. Nené, bu kre pa nu torna bai? Ma antis di kel, lenbra nu tene un mison grandi pamodi nu sta ta trabadja manenti djuntu ku projetu, projetu Nha Balila, Sankofa tanbe editora, ku netu Nha Balila Kiseni. Nu sta ta pripara li pa un grandi sinpóziu di batuku ki ta ben kontise já já. Já konviti Supreme i ekipa i tudu mundu tanbe la na kasa nu sobi. Nu ta aproveita já pa faze kel konviti li antisipadamenti pamodi nu kre faze kel sinpóziu en kiston vangloriza i prezerva tudu kel identidadi kultural, ne? Undi ki tanbe pa ben ser lansadu livru di nha Balida, nha Ansa Gomi tanbe. Ma kel sinpóziu é 3 dia i la ta ba ten tudu a volta di batuku, konversas, ta ba ten animasons, grupus di dansa, nu ta ben traze tistimunhus. Mas kes figura es é 3, é nha Balida, nha Ansa Gomi i nha Mita Pereira, ntende? Pamodi há ki há inda ki faze, ki nu ten txeu trabadju pa faze inda a volta di batuku. Pa pesoas intende, sa fla kel-la komu identidadi, sa fla kultural, né, di un povu, ta karega un stória mesmu si, si ntende, mutu profundu. Nton, gósi é nos ténpu, ka simé? Purki sima kes más grandi faze pa nos, gósi nos tanbê na nos ténpu jóven, nu debe toma kel-la tudu kel-la komu ensinamentu i kontinua ta pasa tudu kes legadu, si ntende. Nton, dianti di txiga la. Nu ta ben ten, prontu, menbrus ta ben txiga, Marla, Neuza, Seini ta ben sta li tanbe, djuntu ku Sankofa Editora, Fundason Batuku, la na Roberto Tavares, nu ta ba pasa kes 3 dia la sin sena di di txeu aprofundamentu a nivel di kuzê ki konhisimentu. Na Somar? Na Somar ki sa ba kontise pamodi Santa Katarina. Ah, yeah. Izatamenti, bu ntende? Nton nu kre leba kela di volta pa fonti, bu ntende? Nton e ten ki ben di la. Bu ntende? Pa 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 praia talvez ou pa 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 mundu interu. Nton nu sta volta pa raiz nes kazu, bu ntende? Nton. Bom, es kel ora ki nu xinta la nu ta aprofunda di otus pergunta ma ora ki nu ba xinta la aprofunda mas txeu ma ben txeu pergunta li sobri kela mesmu kuze ki ta nu ta ben nu ta ben abordal na na podcast ku bo li sin sin komo N sta ben pergunta nha mesmu sobri batuku ma N sta ta odja txeu diploma di méritu kultural, diploma di méritu. Kel é sertifikadu. Kes kuzas la é kuzê? Kes ki nha ten na paredi? Nen, diskulpa la, mi nen tudu ka sta. Ke era pa nu rumaba tudu antis, ma ka da-nu tenpu. Ah, ten más? Ten más sertifikadu, ten fotus, ten. Ai, ten un monti? Ten un monti. Dipôs mi ta ben pô-l. A ta ben pô-l, el ta txoma senhor, ta ben ta odja. Ta ben so ku karu, txapu ta txiga ta ben. Kel é ken ki da, é ken ki da nha kes diploma li tudu? El ki sabe, mi N ka sabe. Otu ben di Mérka, otu ben di Mérka, otu ben di Lisboa. Ami ka ten undi ku ningen. Bon, agora, é, nhos spera gó pa mostra nhos. Ten trabadju inda, ami N ta atxa ma nha idadi li dja, dja pasa kila. Ten kel trabadju ki bu staba la, sinhor pode ka staba ma bo bu staba. Lenbra-m na kel, na kel, bo ki ta fla-nu, Nené? Kel la txada la, na, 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 na. Bon, bo tanbe bu ka ta lenbra na kel kau di, di Sentru Purtugal ki, ki nu staba kel dia? Es, es, e ba panha diploma pa e mostra-m, kel sertifikadu ki e tene, es da karta la. Si, Pa nu bai mostra faze, mundu. fazedu un, un sinema na Txada Santu Antóniu la na, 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 na. Sentru Kultural? Na Sentru Kultural Purtugês, ki éra mi própi. Éra mi ki, ki ba, ki povu ba odjaba ki ba fazedu kel, kel ponti. El gó ki ta ben fla-m mo ke pa N fla. Kel pa pô-l el tudu la na Konsel pa pô-l el na paredi guarda-l la. Nené. Sim senhora. Akel kuza ki nu bai la txada mo ki ta fla? Era un muzeu. No é kel dukumentáriu resentimenti lansadu un dukumentáriu. Nau kel kel ki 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 kel ki Kel filmi. André China ku. Si. Ku se mudjer la, se kunpanheru. Ki ben faze é mo ke ta fladu? É firmi nha barira. É, ben fazedu firmi la, dividamenti, mas kel kuza la si ta ben fika na Kabu Verdi. N ka si si dja fika o nau. Moda un, pur izemplu, un kuza ki ta fika na radiu o ki ta fika na na tilivizon, o bo odja tudu dia, a ki bo abri tilivizon, bu ta odja kel filmi. Staba la. Ki tudu kabuverdianu debe ba odjaba kel stória la Sentru Purtuges, Sentru Kultural Purtuges la la staba na mes pasadu. Agora, komu mi dja sta di idadi, é so nha menaji ki pode bai, ami ka pode bai mas. N ta spera algun di nhos. Ki kre prizenta nha Balila, nhos ta prizenta-l na omenaji, purke parse-m ma omenaji sta ate na Sentru Kultural Purtuges. Nhos ta bai la, nhos dja nhos atxa. Sta la, no? Sta la, sin. Agora. Nha idadi ka sa ta da-m pa N ba nunka más. Es ta mostra-m kes monti sertifikadu ki nha dadu na Mérka li, na Massachusetts. Ken ki ta mostra nho? Nene, sa ta mostra-m tudu kes diploma ki nha dadu, sertifikadu. N ten koraji na el. Sa fla li nha didikason ki nha da vida interu pa prezerva i dizenvolve kultura kauverdianu, direitu di mudjer i kontribuison A batuku komu un jéneru muzikal. Nha Badil, kuzê ki é batuku? Oh oh Ami batuku si kre ten tudu tudu sabura dianti batuku ami N ka ta poi mi batuku ki N ta poi pa dianti ki mi batuku ki é di meu batuku ki N kre batuku é un animason kultural di mulher kabuverdianu. É un animason konpletamenti. É un ruspetu pa tudu mulher kabuverdianu. Pamodi batuku, si kre bu sta tristi, ma bu ta sta li sin li. Sera sima kel múzika ki dja pasa la? Si éra batuku dja N ba odja odja. Si éra batuku dja N sta odja odja. Sim, sim. Anton é kel-la ki nhos lenbra ma nha nhos ka konxe kel-la. Ténpu antigu, primera koiza ki nu ta uzaba éra gaita ku batuku. Éra gaita ku batuku. Pamodi kuzê? Ami N ka konxeba ninhun di kel kuza ki ta podu la. Nton nhos odja, ben sai gora txeu kuza riba di kel-li, ate ki ben bira otu, otu ka dretu. Otu é dretu, otu ka dretu, otu ka dretu, otu ka dretu. Mas un bes, nkuantu era batuku, nkuantu era batuku, Funaná, nen e ka era funaná ki ta fla, ta fla da gaita. Gosi é funaná. Era ma midjor kuza ki tinha na mundu, ki ka tinha, pa fla sa ta odjaba sinema, sa ta odjaba filmi, sa ta odja kel-li, sa ta odja kel-la. Kel é gosi ki dja ten. Ma na kel bes tinha gaita. Tinha batuku é kila ki tinha. Kumida era katxupa, era masa ku karni, era karni ku batata, ku mandioka, é kel ki era kumida di un bes ki puku. Kuskus ku leti, xeren ku fitxon, era kel. Kantu ku batalha N ka fla ma Kantu gosi li N ta odja ma tenpu muda Kaba bira diferenti Ma dizintendimentu bira más di ki ntendimentu Disruspetu bira pior ki ruspetu. Un bês kantu ki mininu ta kontra ku algen grandi, el ka ta fla si, Deus abensoa. El ta fla, Nhos sta. Deus abensoa. Nhos sta. Deus libra-u di prigu. Éra si. Fidjadu ku mai, ku madrinha. Ku padrinhu ta konta. Madrinha ku padrinhu, mai ku pai e nha kumadri, nha kumpadri. Nha kumadri, nha kumpadri. Nhos sta nha kumadri. Oi, nhos sta na kasa. Era ka di nhos. Nhos sta tudu bon? Nha kumadri sta bon? Nha fidjadu sta bon? Era si. Oji kel-la ka ten. Oji ruspetu ka ten. Anton, komu nhos, komu nhos, komu grandi ki konxe kel ruspetu i kel tenpu, el ka ta skise. El ka ta skise. Pamodi ami, na 1929, N so si konta kantu anu N tene. 96. Kantu? Era 96, no? 96. 96 anus. I inda ti inda tudu akel ki pasa ku mi ku 10 anu, N tene sima kuza ki é gosi ki pasa. Batuku sta skesedu nha baliga pamodi N ta odja txeu un bes sima ki sta mas skesedu gosi N ta odja txeu jovens minis txeu grupu di batuku Modi ki nha ta odja batuku nes tenpu li? Nau, batuku propriamenti disvaloriza mundu. Batuku era un di kel ki tenha país más ruspetadu era batuku. Éra batuku ku gaita ki tinha ruspetu na kazamentu, na botizadu, na publikasãu. Éra kel-la. Gósi li, un pesoa ta toka si gaita na si la, si ka kuidadu algen ta sai ta da-l ku pédra. Un algen ta ta batuka, oi ke kunfiada e ka era si. Anos di gosi nu ka konxe batuka. Batuka era un bes. Kal ki é diferensa? Diferensa é u ta odja mudjer gosi ta ba batuku, saia riba duedju li ke ka tinha. Ku bu luza manga li sin ki el ka tinha. Ku kabesa di maradu ki el ka tinha. Mo ki nhos ta baba? Batuku, a ki bu ta baba batuku, yo sa mo ta baba batuku, N sa ta baba un batuku manhan, N ta ten bu buluza ki joven ku buluza manga li sin. Mas un mudjer grandi poi suma di nha oi. Ali mi ki grandi ku nha bluza si Jove ku bu ku saia li si Mudjer grandi ku saia li si Yeah. Sa ki ki si Gosi li bu ta bu ta atxa kel mudjer nosa tudu dia bisti ta atxa si bunitu Gosi li nau Gosi un minina Dentu terenu ta da ku tornu, midjor e traba saia fikaba sima e sa. Ka ten ruspetu mas. Na sala di badju, na sala di badju, si mi, abo e omi mi e mudjer, bu ben labanta-m pa nu ba dansa. N nega, bu ta ba, bu ta atxa bu ta dexa-m? Nene ta ben labanta-m, N ta bai? Géra ta fla. E géra gó na sala. Ô, bu ka dansa ku mi? É kel-la ki bu krê bu dansa ku el? Envês di éra si, gósi ka ten más. Ruspetu i agaba. Gósi ruspetu i agaba. Kel óra nha papia di tereru. Kuzê ki é tereru? Tereru? Ya. Tereru é un lugar sima nu sta li, pur izénplu, sima nu sta li, ma nu tene lugar avontadi, ô dés ô dozi mudjer, ô katozi mudjer, Kada un ku si txabeta na perna. Nton, ta kumesa ta kumesa rapika batuku, ta ki batuka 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 ki batuka sa, bu ta labanta bu mara pon bu dja ku tornu. Dja ku tornu tudu mundu ta odja, dja ku tornu tudu mundu ta odja, ta paradu kel grupu. Ta ba xinta ken ki dja ki dja da ku tornu. Ta kuntinua otu, otu ta kai. Esi ki é tereru. Tereru tanbe na funaná tanbe. Pamo kel bes gaita é ka era funaná, era gaita. Badju gaita, badju di feru ku di feru ku, mo ki ta fla? Era ku gaita? Nau, ka feru gaita. Otu manera. Di otu manera, ya skese. Ala tenha mas, tenha un, na na gaita tenha un manera di bistimenta, na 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 viola ku rabeka tinha otu moda di bistimenta. Oh oh você não vê. Agora, na, na gaita é modi. Gaita que era raptada. Yeah. Gaita boa era raptada. Gaita, mas cavaco saia curto. Só tava, sara tava e na gaita que você tava aí você põe nome funaná. A saia. Saia, tipo. Si senhor. Saia ti kanela li. Na Bulimundo es ta es ten un múzika ki es ta kanta Seti saia branku. Kel-la é kuzê? É si ki nhos ta bistiba? Seti saia branku, es fla-ba mudjer ta bistiba un monti saia, é si mê? Bon, mi N ka se si éra si bon, mi N ka bisti. Ah, ok. N ka bisti, N ka se modi, ma tinha aves ki ta bistiba. Ote mudjer. Si mantenha kel saia li, el bisti kuatu, sinku saia se baxu. Yeah. Saia branku. Yeah, tinha nton. Si. Ma é pa ke ki nhos ta bistiba seti, un monti saia? E, e, e. Bom, gosi mudjer ta, gosi é, é meiu saia. Nhos tinha. Gosi é meiu saia. Nem, nem meiu saia. Nem meiu, sim, un, un tersu, nem tersu. É, é mutu mas poku, não? Pode ser às vezes é um shortinho. Um shortinho. Sim. Era kel, kel ruspetu não? Kubri korpu. Ruspetu é era kel saia, kel, kel saia ku ta bisti baxu kel otu. Saia baxu kel otu. Sima bo ta fla li, nu ta fla, nu ta fla saia branku. Yeah. Saia branku baxu saia. Buluza. Si kazamentu ô botizadu, bo ta bai mas bluza i manga sima keli bistida si. Ma gosi li, gosi li, gosi li, N bes é kara si. Au. N bes é kara si. N bes bu ten bluza ti di si li, bu ben ti na porta la bu ka ta manga. Nau. Zeca ta canta kela na kel musica de kel ki ta fla mocinhos corda mocinhos na tempo dja muda homi ku brinco na oredja mudjer ku calça bistido desespero na mundo pa esquerda e bira pa direita exatamente kela ki muda ha. Nada certeza muda txeu propi o kuza dum bes muda ki mi nin ka mi ka skese fla propi ta bon mas ami inda ti inda Ta da kazu, N sa ta ba un sosiedadi, N ta bai kuazi sima tenpu antigu. N ka ta bai di kalker manera. Nha bai Merka sima stilu antigu tanbe? Ah? La na Merka mo ki nha sta bistidu? Ah! Kel stilu Nene! antigu? Fla la! Nene ki ta fla mi. Kel stilu no. Nha ka bai ku mini saia. Ah? Nha ka bai ku Merka ku mini saia. Es, es. Ah, kredu mini saia! Pabia? Eh! Na, kel la nha sabi. Oi, Mas nha ka bai. Ke kre ka ten na Merka no. Kuzé, mini saia? Mini saia. Oh, mini saia ten na tudu kau, nha. Tudu kau? El ki sta mali. Ah, ma mi na Merka N koxa. Mini saia. Na Merka. Nha ka xintil. Ala na Boston, na kel kau ki nu staba ma ki ta fladu. Na Boston. Na Boston. Ah, debe ser komu es ba odja-l, es ta bai ku kel ruspetu. Não, ma mi es ta es ta bai na ses normalidadi, mas anos komu nu sta ba performance, pelo menu un grupu di batuku gerason 90, dividamenti memu, mi N oia la es tinha saia gaita gaita kel pretu, ses bluza dentu del metedu sin, rapas tambe tudu sabi komo, dipos nu sigi la na museu la na Pataki, nton nu tivi dos dias la tambe di nos apresentason, alias un dia di apresentason dipos tinha un dia ki era ki na grava ki na museu King Alice. Ma memu la na New Bedford, ki era kel dia ki tinha kel parade, kel marxa ki es ta faze la tudu anu na 5, 6 di julhu, pa na txiga la na kel palku mi ki staba Kalubana, nha ta lenbra? N ta lenbra. Ki era primeru atuason ki nu tive. Nton la tanbe es tanbe es uniformizason, a forma di bisti kontinua senpri na kel memu stilu. Pamodi es jerason 90 es ta prezerva i kes uniku grupu ki nu atxa di batuku la ku fla digamus ali. Aquel grupo di batuku era undi? Geração 90, tem uns grupos Geração 90, sim. Yeah, yeah, yeah. Es é di la? Es é cabo-verdianos, cabo-verdianos. Na Merka go? Na Merka go, yeah. Es é la ke sa Yeah, yeah. Es tem rapazes tudo, ta toca, ta canta la bem, sim senhor mesmo, um, com um tchabeta mesmo fincado assim forte, yeah. Na mo fica, na sim senhor, fica sabe pamodi es cumpanha, esses cumpanha ma foi Ka foi ka foi stragadu ku di meu nau, foi dividamenti ku di meu. Foi tudu kuretu. Si. La nhos grava kuzê? Só un múzika ô? Pamodi kel tempu era poku sabi li di li di li di Brockton era di Boston ki digo pa nu ba pa ta kel dja sabi di Massachusetts pa pa Rhode Island Si si. kel distansia dja ntende mas Karega lebal. Ya i dipos na mesmu dia ki nu a gravaba. Kim e recebi chamada di casa ki bai la un encomenda pa casa, ki acho ki era compras kuza assim, e tinha ki ta baba. É verdade. Mas se ka tinha ki ta baba na momento, acho ki nu podia gravaba uns 3 por aí. É boa palavra lá. Uns 3 por aí nu podia gravaba música lá ku el, certo? E li na Cabo Verde li ka ta grava nada? Nu sta ku es ku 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 es ke li komu projetu pamodi gosi li kuze ki nu ki nu prepara ki nu sta prepara manenti é prezervason di mimórias, ose pamodi nu ten lansamentu di livru já, kel dukumentáriu dja sai, enton nu pensa na rigrava kes múzikas ki nha Balida dja ten ki ali dja. So ki kes múzika es sta na YouTube na formatu di un vídeo, nton bu ka ta obi kualidadi di son di stúdiu mesmu, asin un trabadju di stúdiu. Dja nu pidi ki N aji orsamentu pa kel-la, bu ntende, dja da-nu tudu i modi ki é. Nton, nu sta faze trabadju pasu a pasu. Nu ta tra kes lei di kaminhu, dipôs Deus ta da-nu inda vida ku saúdi, asi pa atxa inda nha mãe inda vivu, pa nu faze kel regravason. Tipu, panha kes faixa ki dja tene ja pa nu regrava-l, ki ta fika un trabadju di studu gravadu áudio, ki nu pode ben lansa-l na tudu forma, na tudu plataforma dijitais. I tanbe nu pode faze vinil, disku, ô pode ten trabadjus asin, tipu, né, material pa bu muzeu, fíziku asin. Yeah, yeah. Nton kila, nu sta li ta luta pa txiga ku tenpu. Es kaza sima so dja li tanbe é, prontu, é di ela, é di família ka. Ma nos apelu é txiga te un pontu ki nu ta konsigi ten un kantu ki é muzeu, ki pa tudu kes tudu se elementu, se senas sta li dividamenti. Ma bo kenha ki sa kustia i apoia kel promo? Kel e ten kustu kes iventu? Fundraise, através di fundraise, ten li amigus i partilhadoris. Nhara un minutu, favor. Ten empresas ki nu pode rekore por ditras, ten Nhos sa sta ta faze kela? Inisialmenti gosi nu sa ka tra kel projetu di lansamentu i simpóziu di kaminhu ke ja pa final di di julhu, 31 di julhu a 2 di agostu. Pasandu kela dja nu ta ben pripara kes otu prósimus trabadju. Pamodi dipos ku tenpu, imajina, odja, bu ten dukumentáriu, livru, Gravasons ja N sa fla di kes múzika di sel li sin sin dja bu pode fla si bu sa faze un aprizentason bu ten mas o menus 2 ora di se kantadu di show. Yeah, nton kel li é forma di prezerva es identidadi, es biblioteka ki na inisial bu fla senpri ora ki un griots, un mas bedju na nos kumunidadi bai é un biblioteka ki nton anos di kel forma li nu kre prezerva es biblioteka gosi li Através di kes feramenta la sin sina, pamodi jerasons vindoru gosi li, pur izemplu, na era ki nu sta, di li mas 10, 15 anu, o 20, 50 anu, kenha ki sta li pa pode kontinua tudu es trajetória, si ntende? Nton. Ago, pa kenha ki kre konxe mas sobri nhos prujetu, bon, nu ta ba aborda tanbe algu ku fala, ma pa kenha ki kre intera mesmu, sabe mas, o si es kre apoia, e ken, e mo ken ki es ta kontakta, na undi ki es ta kontakta pa nhos ten algun bazi, algun organizason sin ki es pode ter del? Di inisial, Seni i ekipa nu fika den trabadja na na parti di kria site, kria pajinas asin, ma ja organizadu ja ki prontu pa pode ten tudu Sin, ki óki algen meste, bu pode lógu atxa tudu kes trabadju organizadu. Mas komu dja nu ntende kes otus kuzinhas li tanbe son kontiúdus ki nu sta ba ta i djunta tudu kes feramentas dja pa pode ten un bokadu so pa pa fika la kuza. Ma atraves di mi, Nene Lopes, diretamenti, Seni, ke Seni sta na Suísa, Neuza Araújo. Ah, Seni pensa na Purtugal? Seni sta na Suísa. Ok. Neuza Araújo, un di kes kabesa, xa fla si tanbe, mentor dentru des projetu. Marla Solomon, ki é un merkana di orijen, má ki ten un grandiosidadi Kabu Verdi na korason inkrivel. Neuza. Marla, Neuza. I Marla binha trabadjaba ku nha Balida na kantu ki el ta ben fazeba trabadju pa ba di pa bai faze difeza na di mestradu, ke na kes altura di OMCV, nton na 90, 90 i pokus por aí, el tivi li, dipos di 30 anu ke ta volta pa Kau Verdi. Ma kel sinhora ta fala un kriolu, el é merkana, nasidu i kriadu na Merka, ma el ten un kriolu pamodi la bu ta odja kenha ki ta karega identidadi. I seja, imajina el merkana, ma el ta fala un badia, un kriolu sin, ma ben arumadu ku ta konsigi persebe. Nton el tanbe un di kes mentor dentu di tudu es projetu li. Gosi di ku Sankofa Editora, ki sta na parti di parti grafika di livru i tudu enkuantu. Nton dja kes li tudu kabesa dja djunta, mas tudu trabadju ten un prosesu pa nu organiza, pa nu tene tudu es organizason ja un kuza tudu elaboradu i. Trabadjadu ki forma ki nu ta konsigi pasa es mensaji i da asesu tanbe a tudu pesoas. Ma inisialmenti é so piskiza Nha Balila e ta dau la kes muzika di sel i tal, ma ja asesu ao prujetu a tudu enkuantu, pur isu ki ten email tanbe, tudu enkuantu, tudu kes kuza la. Ja ja nu sta ben partida, o ki flyer sta prontu, nu ta ben partida ku kel flyer pa kel simpóziu ja di 31. I la tanbe ten mas otus informason na rodapé. Ate la tanbe pon nos é un ekipa, kada dipartamentu ta trabadja na un ladu, ne? Nton dja é un kobransa tanbe i forma tanbe di prosesa tudu kela pamodi gosi ku tudu keli pesoa dja logu dja manha mi gosi ta kre sabe. Nton nu ten ki ten ja produtus prontu a da resposta i ka ten, nu sta fla, bareras pa nu, ya. Bom, é kel parti la ki no sempri sta dispunivel pa traze kes kontiudus li pa nu. Pur isu ki N sta pergunta i nu ta ben ten informason ki ki bu danu pa nu poi na diskrison, kel diskrison. Nton pa kenha ki sta interesadu na inisia perguntas o si es kre apoia na algun strutura es pode kontakta bo o sen o kualker un di nhos diretu a partir di gosi pamo nu ten kel kiston di tenpu se. Pamodi ese idadi é ka un kuza nen pa bu fla sin, ok, nu sta bai lentu. E ten ki ser un kuza rápidu. Nton, nos nu ta sta dispunível sénpri na djuda na kel spadja kel kumunikason, pamodi kel-li é kel legadu afrikanu. Pur isu, é kel kuza sénpri ki nu sta na el, en vanguarda di kel-la, pamodi bu ta odja txeu apoiu ki ta dadu a mórna. Mórna dja podu la, dja sta prezervadu i tudu strutura i suporti. Mas kel ki é identidadi afrikanu dja nu sabe mesmu na Kau Verdi i na monti parti é txeu rejeitadu. Sa fala di batuku, funaná, tudu kes struturas li é pur isu ki é inpurtanti mesmu kel trabadju di kria kes muzeus li legadus pode fala. Inkluzivi desdi tenpu di asosiason Kilombu, Tony era menbru di asosiason, Jorginho Conselheiro. Ah, Tony era, N ka ta lenbra, el era menbru? El era menbru di Asosiason Kilombu. Ah. Nha Balila, madrinha Asosiason Kilombu. Jorge. Ah, sim, el era. Jorge Andrade, conselheiro. Ah, Lidia li ta na volta di novu outra bes. Esse encontro li ka é ka à toa. Esse encontro li é um. Exato. Kel-li é terreru. Exato. Yeah. Até porque ku Alex, Alex Kumba, mas um também um grandi mentor di. É. Sta na otu zona, gosi ten monti rapazinhus pa e kontrola. É, ku puder ta ben responsabilidadi. Ku responsabilidadi ta ben tenpu poku, nha. Tenpu ta fika poku. Bon, ami gora N ta korta nhos konversa. Ami N ten un kuza pa N fla nhos. Ma pa N fla nhos el, pa N odja kuzê ki nhos ta fla-m, pamodi nhos odja. N fla nho ma N nase na 1920 kantu? 29. 29. Bon, nhos odja na ki anu ki nu sta mete. Ami N kre asin siginti, anti di ki N finda pa N torna prinsipia, N kre asin siginti, Pa nu faze un koraja pa pa mete un pontu ki pa N dexa pa fika senpri senpri klaru na mundu e ka so o ki more ma anti di more pa konpo pa poi pa dexa sima abilidadi o nau? Bon, nton ami si ki N kre ma un artista dje more ma e ka more, e more ma e ka more pamodi se voz fika prezenti, e ka si pesoa, si korpu ki fika e si voz ki fika públiku pa tudu algen. Nos nu ta obi Bíblia gosi tudu dia. Nu ta obi tudu ke ke ki Ami ku N krê si siginti, N krê dexa un três atividadi pa Kabu Verdi. Kabuverdianu. Dipôs, na kabuverdianu ki N ta fla, N ten kel, kel. Kontu, konta, primitidu pa dexa. Ka sa ta fla gosi bo pa dexa. Ma pa dexa-l é so pa N ten un pesoa, un artista ki sabe firma kel-la, skrebe kel-la, guarda kel-la, pa N da-l pa e guarda, ate N ba otu mundu pa fika. E kel ki N kre. Pamodi kuzê? Ami N nase na 1929 inda nen ta izisti. Ma kel izisti ki dja ta izisti nos tudu dja nhos odja ma mi é un mudjer izistida. Te es altura di 1929 pa ki anu ki nu sta? 2026. Veja la uma koza. Nton, N ta txal ma kinha ma kel nha vós li, tantu ma vós di Násia Ruma, tantu ma vós di Baís, na batuku, vós di Násia ka pode findaba. E finda pamodi nu kre. Mas nu ta bai, nu ta poi kel-li na kualker lugar ki nu bai, nin se, nin se, nin se na gravason, gravason ta fla, povu ta rusponde, ta odjadu ma kel pesoa ka sta bibu. Si dje more, se vos dja fika, e pamodi sta bibu. Pamodi anos nu debe da kunpanheru valor grandi, tamanhu, bunitu. Ami, na Serra Malagueta, N konxe kantu algen la ki N ka ta skese ses mudjer. N pode kanta-s tudu, ma N ka ta kanta-s tudu, es konxe. Mi tanbe. É un di kel ki ten kel ideia na múzika, ki ten kel movimentu sima tudu kel país ki dja N bai é ka txeu mas é konhisimentu pa N dexa pa públiku odja ma ideia, mimória, ntendimentu, juízu. Pa ka móre. Kel-li ki é valor di kualker pesoa ki kontinua vivu, el ta ser mortu tanbê sen valor. Ô vivu é se valor, ô mortu é se valor. Sima nase bo, Abílio Duarte. Ilho Lobo. Ilho Lobo. Irmons, es é txeu. Abílio Duarte pamodi nha ta fla-l senpri. Abílio Nha ta Duarte fla senpri Duarte fla. 3 bes. Pamodi? N ta fla pamodi. É Abílio Duarte kel ki foi primeru prizidenti di asenbleia li na Kau Verdi? É kel Abílio Duarte la? Kon serteza. Ah, pa nhos ki ka sabe, é kel-la. Pur isu, N obi lógu N fla ma no no kon no no ta obiba el primeru prizidenti di asenbleia nasional di Kau Verdi, kel primeru repúblika. Ma forsi ki N ka ta skise-l, pamodi N konxe-l, nos éra amigu. N ka skese kel ómi dura ta txora-l. Abílio Duarte. E tantu ma Abílio Duarte, tantu ma otu ki dja N skese se nómi, ma N ta lenbra, pamodi dja ma ya móre N ten ki skese. N ta skese ma bu ta lenbra. Si. Agora mi N kre anhos ki ten ideia, ki ten mimória, ki ta pensa pa nhos txiga na un pesoa ki sabe fla seja un palabra fornesidu, pa nhos poi kel palabra, pa nhos fika ku el, si kel pesoa bai pa nhos fla si, É sinhor Juzé ki dexa-nu ku kel-li, ô é sinhor bo Pedru ki dexa-nu ku kel-li, ô é. É Nené ki dexa-nu ku kel-la ô é Jorginho ki dexa ketu? É si ki nu krê. É ka pamodi dja móre dja ki nu ka ta limia-l. Pamodi duranti sta bibu nu ta ten-el na bóka. Ta móre nu ka pode skese del. Nu ka pode skese. Pamodi kuzê? Algen ki dja bu kustuma ku el, bu ta dura ku skese-l. Oi, ami ku Násia, Násia leba-m 5 anu. Si kiza ta parse-m pa nu mora omesmu lugar. Ma ele mora nun lugar, mora várzia ô fazenda, ami mora mora pa Marés. Kel mudjer el leba-m 5 anu, mas e nxina kel batuku se na se mai ku nha mai, ami nxina na se mai ku nha mai. E ta baba tudu, e ta baba tudu e ta txumaba pa mi E ta fika komu N fika gora. Mora un migranti purki N ba pa Angola, di Angola N ba pa San Tumé, el e kaba nun kau. E a el e kel musga ki e ta kanta. Si ki nu vive, nu vive na amizadi, na kazamentu, na na kazamentu, na Páskua, na kualker festa, sim sinhor, dividamenti. Mas ami N ta tokaba, ta kantaba na gaita, N ta toka feru na gaita, N ka sabe fla, N ta dansa na gaita, Ave Maria! Ami N ta dansa tudu kualidadi di dansu, si kre N ka sabe ma N ta dansa simé. Tudu mundu ta grita, Kel-la ki é bali la menti! Kel-la ki é bali la menti! Otu ki ki oja ki ki oja dja N dansa dja N ba xinta ta bate tu ta toka un musika sabi so ba dretu mi bali Nu dansa un pesa, N ta fla, nau, gosi N kansa. El fla, nau, oi, bu bai disi bora, bu bai disi bora, bu bai disi. Ami era kili ki era nha vida, di dansa, dansu tudu kau ki N bai, N ta kunbidada atraves di dansa. Ami é pesoa ki ta trabadjaba ku nha mai ku nha pai na tudu funson. Ami ka sai pamodi na tudu armun ki N ten, N ten seti armun, mas ami dja era más sinseru di ki el. Mas di nha konsiensa ki Deus daba mi asi, ki N ta kontenti ku nhos tudu. Era kel rapasinhu la ma pa ki N kre txeu é pamodi el gosta di sta na alegria. Kel-li é ka é ka sabedoria, é alegria. Purke bu ta obi un kuza li sin, bu ta obi un kuza sabi li sin li, bu ta kontenti, é un alegria. Ale oxi N sta más kontenti ki tudu dia, pamodi N konxeba un rapasinhu désdi mininu pikinoti, má oxi dja N konxe kel ómi. Pamodi kuzê? É amigu ki N ten ki traze el. El sta la nha amigu la. Nha Kel kolega. ligason. Oh, sin sinhor. Kilombo, ah? Asi propi. Asosiason Kilombo. É si. Dja torna pon Ami di é pon. un pobri koitadu, mas ami é riku. Pamodi amor, amizadi, alegria é más di ki interesi. É ka é ka dinheru txeu ki atxadu di ki ki N kre. É alegria, é amor, é pas, é amizadi, é kel ki é filisidadi. Dja bu sta na nos reta final. Infelizmenti tempu ta kortanu sempri nos tempu ma ken ki sa ta odja ki kre ki xinti tokadu i nhos kre nu ta ben poi informason nu ta djobe informason izatu si nhos kre apoia nha Badila di kualker forma pusivel nu ta dexa informason li na diskrison tudu kontaktus non so el ma tanbe kel trabadju ki sta ser fetu a volta di prezervason di mimoria di Batuki mesmu se vida em omenajen em vida i ka nhos skese nhos ta atxa tudu informasons la undi ki nhos pode link up klika la i txiga na pesoa sertu i kuretu pa nhos apoia i suporta pamodi e na vida mesmu ki meste apoiu dipos o ki more kes omenajens la e pa ken ki sta bibu nton si nhos pode djuda-l ken ki pode djuda-l di kualker manera tudu kel-la é ben-vindu pamodi sima nhos sabe el é el sô nton nu nu ominajia-l gósi li nha bali i antis di nu bai N ka sabe Nini si si nha pode dexa-nu ku mimória li sin sen algun algu di batuku algun son pamodi kel-la si nu faze-l sô entrevista ki ka sai nada pa es obi. Es xinti batuku nun nen si un kuzinha dja es ta xatia ku nos, es ta grava nton nu sabe es ta surprendi abo ka pidi nha balida pa da nada nton nu ta ben si nha pode da algun Nta toka e ta kanta. Izatamenti si nha pode kanta algun kuza li era bon Você nene kuze ku pode pode xinta li o N xinta li Nau, tu xinta li sinhor Xinta li ta el xinta nha ladu li. Axa pasa un ladu li. Desculpa. Xinta la, xinta undi sta kel bolsa la. Yeah. Yeah. Vamos. Agora nhos tira fla ki bu ten boi-ka. Kel ki Kel ki ben na korason. Kel ki ben na korason la ba tenta. Kel ki ben na korason. Yeah. Nton e dentro di algen kel. Ok. Kel otu la ka ta batuka. Sim, senhor. Momentu májiku na nos pode soa. Nos sta 96 anu. Sta más ki perfeitu. Nton, sima nhos kaba di sisti li sinsin, si bu odja ti txiga li, ten serteza ma desdi inisiu bu djobe, bu sukuta mésmu, bu xinti kel vibrason li ti fundu di bu alma. Sima nu fla, ka bu skese subskreve na nos kanal. Link tudu sta la sinsin, tudu na diskrison. I social media di nos, tudu plataformas tanbe nu sta la. I nhos ta atxa na diskrison nos website super inpurtanti www.supremeoverstanding.com i ka nhos skese Spotify nu sta la gosi tudu nos podcast i Apple podcast tanbe dja nu sta la nos membrus i nhos oi trabadju ki nu sta faze oji nu disloka nu ben li nu sta na tra xapeu nes mumentu nton tudu bu suporti ta djuda mesmu tremendu kontinua kel trabadju li sin sin i bo ki kre ser membru I informason tudu sta na nos diskrison i kel apoiu é krusial pa nu txiga na más i prezerva memórias. Nton, i nha Valéria, nha ka kre fla un últimu palavra li sin sen pa nos povu? Ok. El sta grava ma un bokadinhu, sa leba-l pa ba. Bu pode fla bo ku Jorge pô mi dipôs kómu mi sa ba grava tanbê. Ya, el ta bai ta tenta amplia di sai. Ya. Ya. Minimau dja sta, não, dja N da nha palavra gósi. Então, oi ki nomi di bo? Nha fla kel-la, Jorginho. Jorginho. Ya. Jorge Andrade bo ki nha. Ya. Jorginho. Bom. Mutu obrigadu Senhor Jorginho di Jorge Andrade. Satisfetu, sabi, alegria ki N fika ku el dentu nha korason, nen si N ka almusa N ka janta. El ten 3 dia o 4 dia fartu, so sodadi, so amor ki nha resebe ki N poi na nha korason. Grasas a Deus Ningen ka pode dizanima anti di móre, purkê é kapás di Deus djobe na el duranti te vida. Mutu obrigadu, Sinhor Jorge. Mutu obrigadu ku papá di nho ku mamá di nho. N ta dizeja-bu filisidadi, pás i amor, forsa i koraji, fé i speransa. Ki bu ta goza bu mosidadi. Nha Balila ya ten 96 anu. Kel 96 anu li e dizeja tudu kabuverdianu, omis i mulher, kriansa pa ten kel idadi li. Ku mimoria di nha Balila, ku ideia di nha Balila, ku ntendimentu di nha Balila, ku juiz di nha Balila, ku kaminhu di nha Balila, Na Angola, na San Tomé, na Merka, na Lisboa, na Holanda, na Kabu Verdi, ki Badia sta i kre tudu kabuverdianu pa ser asi. N ka dizeja nen katxor pa ser segu, mas Deus ken ki faze é so el ki pode di faze, nos pekador nu ka ten ki di faze. Juiz Mimória, ideia, entendimentu. Nha Balila ki sa ta fla nhos é un sega ki ka ta odja ku odju, ta odja ku korason. Purki nha Balila ta ntende, ta konprende, ta kontrola. Nha Balila ta puxa pa kabesa, ta studa ku mimória, ta skribe ku ideia, ta lé ku nha korason. Mutu obrigadu tudu kabuverdianu Sa ta obi nha Balila, tudu kabuverdianu, fora i dentu di Kabu Verdi, pa toma kel atenson, a kel mimoria, a kel ideia, a kel valor, a kel kunprimisu li, tanbe pa e kunpanha ku el na korason, na si prinsipiu ate se fin. Muitu bo tardi, muitu bon dia o muitu bo tardi. Ó Deus pa kunpanha-nu, pa da-nu vida i saúdi. Mas bu ki N kre ruspetu, dignidadi, pas i amor, fé, speransa no omi i mulher di tudu ilha di Kabu Verdi. Kabuverdianu, viva Kabu Verdi, viva nos tera! Viva felicidade, viva saúde, viva paz, viva amor. Obrigado. Top.